Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 16 tarík, 1 mac, 2025. Aijja yá aigílam bói onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí ehón Arkanot solodde hálot mozin onoráre hoitó sailé, Mog terrorist, Mog bagi zinín asé, hétara Arkanoré fúrafuri hókumot gorédde añára Ruáinggaré loi. Mongdur uttor sáide zenín añára Ruáingga ókkol zindigi gorédde asé Arkanor mazé, hás gorí Mongdur uttor sáidor gúnoré giyóde hailla foórilóti Mog bagi ókkolé héndilla lacén ókkol der. Kiyór lacén? Mas saibar ar murát mazé dargúa aníballa héndilla lacén ókkol dedde. Mas saitó sailé mas zedún fa hédunor fúañ borat gorí ek borat Mogoré diya foribóu ítararé, ar eddók nize loi faribóu de. Yáni noóile bisi félaileyó dóro 5000 thiañ, 10,000 thiañr mas beicce, kintu eddók Mog terroristoré diya foribóu, ar eddók nize yus gorí faribóu. Eén óile ehón Ruáinggar hálot hondilla ói zar héen hoilé, yá furusaf furusaf faibou buli hotá asé né, beci beci faibou buli hotá asé né, yá hom faileyó taráre diya foribóu, bec faileyó taráre diya foribóu. Iín tará yar age mitingor mazé yó hoiyé, ehónor thaimor mazé giyóde haillalóti hókum, tarár kanun híba solér. Mani hámaka taráre diya forer. Añára Ruáingga beci dhor ocántir mazé asé dé, nize soilte endilla duk ói giyé dé héçe, taráre zodi ke faide híntu taráre diya forer héen hoilé yala tará solibóu hondilla gorí soó. Héçe beci sá tarár farar nam dóijje dé hín, Mongdur uttor sáide zenín doriyar sáidor mazé fara ókkol asé, zendilla niki Feramfuru, Abujjafara, Mangala, Rohingya Dong, endilla endilla farar mazé zenín manúic ókkol asé, tarár agelóti tarár sifuari, tarár ham horos beggún doriyar laini. Taráttu doriyar sáide ham gorí gorí há foré hísabe, yá tará beci din, din bodin ítara ham nogorí gorí góror mazé boiçá, Mogor militarir laráilla buli ar añára Ruáinggar tonzim ókkol laráilla buli tará kessú ham horos gorí hái no fare. Te yar lasor mazé aññí ekkená gorí cánti mikkam ói eri, zettór mazé mas saiyé, doriyar mazé lami mas saibólla zuk goijjé, yá taráre thes diya foribóu. Hín bóle lacén dedde. Mog terrorist, Mog bagi híne lacén dedde bóle. Ók, yá doriyar sáidor hóbor endilla, murár sáidor hóbor uzu sai. Zendilla Briticor rudor fuke zennúa murá asé, murá híbar mazé yá murát zai, muráttu zai faribóu. Zattú zorurot ziyán lage, dóro thúni, gór gúa di hón goríbolla, ar bássare rañdíbolla dargúa, endilla jinícolla murát zaa foré. Muráttu zai faribá. Murát zailé ekzonottún ek dinor mazé matá gona 1000 thiañ diya foribóu, muráttu ziín aníbi angói. Ar noóto gele tuñí zodi ke duwá thúni aníle uggúa thúni taráre di faribá. Tará besibóu ar ekzonoré. Hotáre amol goró. Tóile aníbou de háñsa, iyóntu murár lainor lacén diyé dé 2-3 dinor. Héçe murát zailé muçé bom fuçé diyé lá. Ó báizi ókkol, Ruáinggar hálot soó. Iyóhon no, muúmikká zodi ke 50 bosór, 60 bosór baade yó zodi ke Arkan azad ói añár Ruáingga zati iín Arkanor mazé giyé dé óile, hom gorí óile 1 lak manúic mori zagói foribóu. 1 lak manúic furan átiyar furi mori zagói foribóu. Iyóntu 3 dinor bútore hóbor sailam dé, sair zagar mazé bom fuitté. Murát giyé dé héçe, dhoóñjja dhoóñjja mikká thúnilla, ek guttha thúni hoóde añárar hotár mazé, híndilla góror mazé, gór hon goríbolla thúni, honó bicí dure murát giyé dé noó, dháke mikká mazé giyé dé, dhoóñlla gas hattí dé, eçé bom furi, kessú manúic gári ói duk faiyé dé, híndilla manúic bicí asé. Dui tin zon, sair zon zailé, híntu dui ek zon gári ói ar gúna bar gorí manúic dháli ana foré. Toi endilla muthé Ruáingga duk far buli eéno noó. Giyó dé hailla uggúa Mogór maiyafua yó de héndilla átiyar furi uri rasta bái áñçi zadde héçe, eilla murár hañsal mikká ma bom furi furi giyói. Endilla hóboró asé. Toi murát zaibolla tará lacén deréri, bom furi moredde híinor lacén hone loibó? Yá tará hoitó saádde átiyar iín military gañrail de. Kintu añárar buzá mozin aiyér de iín Moge gañraiyé de. Ruáingga fúrai félaibolla. Iín tará boóut dhoilla bodhoilla polisi loiyóre ham gorér, Ruáinggare hon torika loiyóre Ruáingga Arkanottú fúrai félai faribó de yían. Yá onorá aijjó doriyar hañsar mazé zenín fera asé, fera híinor mazé aijjó bom no fúçe. Manúic ek hát gana doriyar lamedde asé, mas saádde asé Mogor. Añárar buzá mozin dahá zadde zaga híinor mazé yó, doriyar sáidor mazé yó manúic moribó. Saiyó, bom héçe yó zendilla Umbarizar bútore ferar mazé, boóut dhoilla bodhoilla kergó gas tergó gas asé de, gergó gas héndilla zagar mazé yó bom fúçi manúic moribár Allah Allah asé de híanolla bóli, Ruáingga ókkol yá doriyar lamite yó dhorar, murós zaite yó dhorar. Toi e Ruáingga koum iín 4-5 lak Arkanor mazé asé de héçe, Mongdu tounor mazé asé de háliga 1 lak hañsahasí asé. E 1 lak manúic iín háibo hondilla gorí? Rastaiye bad dibó néki? Mune sipuari gorí ki há, sipuari halla goríbo? No doriya fare Bangladecór hékule zai no faillé, no murás zaiyóre diyan dargó aní, thúni aní eri besi hái no faillé, e koum iín hondilla goríbo de yían onorá báfi faro. Arkanor hálot beci nazuk hoilé beci nazuk. E manúic iín soli firi háiyóre Arkanor mazé zindigi gorí faribó de yían beci dure dahá zar. Ehón hálot solodde hé mozin báfi sailé báiyain. Ehón Ruáingga zenín Arkanor bútore asé, cúde iín bóli no. Muúmikká 2-4-10 bosór baade yó zodi ke endilla Allar hókume añárar Arkan azad ói baade añárar Ruáingga zenín Bangladecór mazé refuji óiye ar India ze honó zagar mazé refuji óiye de iín Arkanor mazé wabes giyé en hoilé, añárar héçe bec issár manúic Mongdur uttoror sáidor mazé muráttun gas aní, dargó aní, endilla murár laine ham goróya. Ar eddók doriyar laine ham goróya. Zendilla Bútidong tounor mazé bec issá tin boratot, dui boratottú beci manúic doriyattú tulí hoóya, ar ek borat muráttu tulí hoóya, ar kessú manúic al các gorí hoóya. Tóile añárar Ruáingga zodi ke refuji óiye de híin ó Arkanor mazé giyé en hoilé, e manúic iín hodún moribó fán lage? Hom gorí óile tará 1 lak manúic mora foribó. Zenín furan furan átiyar ókkol tará gañrai gañrai aijjé. Moge yó gañraiyé, military yó gañraiyé. Moge gañraiyé de yó de military moribólla, military gañraiyé de yó Mog moribólla, Mogor yá moribó de ki? Iín zaga originally Ruáinggar. Zenín zaga ókkolor mazé tará hátiyar ókkol gañrai eri yá military dáiye goi eri. Yá gonikka no laibo, añárar hotár mazé boiddo gonikka asé de uá, yá gonikka loba foribó. Honnár mazé hátiyar gañrai iín tulíbolla. Noóile héndilla cót cót moribó. Muúmikká thaimot zai, Ruáingga Arkanot zaibó, murát zaibó, ferat zaibó, manúic bom fúçi fúçi cót cót moribó. Eén óile yíanor mamala hondilla óibo de yían añárar siyasi goróiya ókkol, Ruáinggalla báfoiya ókkol, onorá báfi faro. Iín añárattún onoráre Arkanor bútore ar Bormar bútore zendilla hóbor ókkol asé, héndilla hóbor onorár muúntu aní fúnai di fariyum de añára. Ham yíanoré hondilla gorí eri somadan goríbo yían añárattú obazi ókkol, obáiyain ókkol zana nái. Yá Arkanor mazé añárar báiyaindór hotá mozin dahá zadde, héndilla házaro házaro táibo átiyar. Asimor mazé fuçe, ítara tháre de Moge aái maijjé gái, ítara tháre de military aái maijjé gái no, hín furan furan átiyar ókkol, gasór dheñila dhula báñgi ore héndilla honókkan giya óile thac gorí fuçi zagói de. Héndilla añárar ei rastar hañsattún fummikká sailé mura dahá za de, hé thaime thaime dahá za de dhum dhum fuçi eri oinzoler faáror mazé. Tóile ar faáror mazé zai faribó? Faáror mazé bage uddá dhoraibó, bag áñti uddá dhoraibó yala. Asmet asmet héndilla bom fuçedde óile. Tóile iín de asé kessú kessú tarár polosir mazé undilla yó asé, zendilla niki faáror mazé añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army yó faáror mazé táke de, Mogóttu yó zana asé, militarittú yó zana asé. Kiyá? Híntu kessú kessú añárar Ruáingar bútottu taráre hotá zana de, héndilla tabbe ókkol asé de yíanolla bóli. Toi óite fare tará héndilla bom garaiyóre añárar kissú báiyaindóre luksán goríbolla óite fare héndilla gorí garai de óibo. Kintu añárar báiyain eddúr bekuf noó de, tarár átiyarot zaiyóre matá maribó de héndilla. Acá gorór modde onorá hotá yiánoré buzí faijjó Arkanor hálot mozin. Ehón hoiyúm de Mogé de Arkanoré kobza gorí félaiyé buli hoór. Tóile din bodin tará fiçai kiyólla hár? Héndilla giyói de háile cokto toónor mazé tinnán zagar mazé tin dhoilla gorí tinbar hámela goijjé. Ekbar pelin loi maille, arekbar helikoptar loi mare, ekbar helikoptar loi maille, ekbar pelin loi mare, héndilla. Giyói de háilla 15 tarikor dinot cokto toónor mazé tin zagar mazé tinbar maijjé. Tóile eçé yó dhoóñr dhoóñr Mogor zimmadar mani Premu, yáto Thaimu héndilla dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol moijjé de asé, héndilla fúañti tarár militari ókkol, armi ókkol moijjé de asé, giyói de háilla. Tóile tará de Arkanoré dohól gorí félaiyé, yá tarár mora cúru. Itará yá tinnán toónor mazé maijjé de hín, tinnán toónor mazé gúrai gúrai maredde. Hotúnor mazé abar Mongdu ai mare gái, hotúnor mazé ai Bútidhongor mazé mare gái, hotúnor mazé ai Ratidhongor mazé mare gái. Iín honikka hoi no fare. Yá Mogé háñs kúli felaiyé hoódde. Mogé ela, Mog terrorist zenín asé, híni ela háñs no findé. Hé dura ai maijjé gái, moille hoódde pablik mari félai, añárar edún edún pablik mari félai, héen hoólla. Ó báiyain, muúmikká zai dahá zadde, Mogóttu de hámaka hámaka dá foribó Arkanottún. Kiyólla héen hoó, yala last tokidor mazé aññí aiyí, giyói de háilla uggúa báiyor Arkanottún hoiyé de héndilla hóbor mozin dahá zadde, añárar zennúa Rohingya Solidarity Organization asé, RSO, e báiyain iíno Arkanor mazé góler goi. Endilla hóbor añáráttu faa giyé, endilla onoráre aziya endilla hoiyúm de no, zedún añárar Rohingya tonzim ókkol asé, beggíline zaiyóre uggúa óiyoré ek átiyar loiyóre ek zagat larái goríbou de héndilla no. Dahá zadde yíanottún kessú din age, 4-5 dinor bútore ARA Nobi Húsenor gurúp zennúa asé, hénno Arkanor mazé góli sáf sáf bafe larái goijjé de Mog loiyóre endilla exact hóbor añáráttu faa giyé. Zendilla Cáh Bazaror mazé kessú kessú diyán tinnán farar mazé larái goijjé de héçe dahá zadde héçe ARA r fuain ó asé, tarár háñs loi siná zadde. Iín honó pablike tuáñra ki dhai ki manúic hoi fusár goijjé de no, tarár háñs firon loi dahá zadde iín ARA r fuain. Tóile aró Nobi Húsenor zennúa Facebook asé, Facebookor mazé yó héndilla tará leikké diya asé, kintu añárar ARSA torfóttun aijjó hotá híanoré hoói leikí no aiyé. Yíanolla buli onoráre añára sáf gorí ói folana zagar mazé ARSA loiyóre ARA r fuain loi maijjé de héen hoi no farir. Kintu Arkanor bútoror hóbor mozin dahá zadde tará sóiyi sóiyi larái gorér. Eén óile giyói de háilla 15 tarikor mazé óde óde kessú zagattú, zagar nam mán onorár muúntu nohoóir, héndilla RSO r fuain cót háñsa háñsi Arkanor hékule faraiyé Mog loi larái goríbolla. Etará ARA loi, ARSA loiyóre ki uggúa óiyoré hotábattára hoiyé, yían honó Arkanor bútore añárar maa bóin asé de ítarattún zana nái. Tóile hotá ítara oddúr hoi faredde, RSO r manúic ó yala Arkanor mazé góler, farar, tará yó ham goríbou fán lager. Age tará héndilla RSO r fuain 10 zon, 20 zon zodi ki faraiyé de óile, cót háñsa háñsi Mog terrorist, Mog bagiye taráre risíb goríto zaito. Onorá hotáre amól goijjó báiyain, age loi yá loi hoddúr ógiyoi de yían onorá buzí faribá. Agor thaimor mazé RSO r fuain 10 zoinna uggúa dhaái zodi ki Arkanor bútore hátiyar loi zar héen hoilé, háñs findi, e Mogor dhaái asé de Mog terrorist AA, étarar manúic 100 lóti taráre risíb goittó zaito hátiyar loiyóre. Zaiyóre guli dóri taráre cúndor gorí risíb gorí cek gorí loi, tará risif gorí ainto. Ebar mazé tará héndilla no fai hísabe sóiyi gorí tará buzí faredde ebarot Mogor andare giyé de no, tará sóiyi sóiyi ebar mazé Mog loi larái goríbo de héndilla hoiyóre Arkanor bútore zennín ze tarár muúntu foijjé, ze tará dekér, héndilla kessú báiyainde hoói aiyér. Eén óile yián ekkán añára onorálla fura koum Ruáingga zatilla buli kúcir hóbor. Giyói de hailla bídiyor mazé dó aññí hoiyí de, RSOr báiyain, tuáñra hoçé, tuáñra ke cúfa deikkó? ARA eggúa gura tonzim, noiya tonzim, aijjó 2 bosór 3 bosór óiye de baindé de. Tará uddúa sácca dile guná age gorí félailé yó añára, hórafi goillé yó añára ehón Allar hañsé toubá gorí fura koumor hañsé maf saiyóre añára uggúa giyói goi. Añára koumor, añára Ruáinggar bodola añára loi zaiyum hámaka héen koi. Tará zodi ke Arkanot zaiyóre Ruáinggalla ham gorí faredde héen koilé tuáñra kiyólla gorí no faittá? Tóile aziyar hóbor mozin dahá zadde, alhamdulillah, RSOr báiyain ó óde óde Arkanor bútore goledde asé, larái gorók no gorók. Añára oddúr no sai, tuáñra maro, fottí din fottí din tuáñra Mog maro, militeri maro, eén no hoóir. Onorá zodi ke Arkanor bútore zai dol ói táikko de héen koilé ek din tuáñrar muúntu buli to mari faribá. Hás gorí RSOr báiyaindóre yó héndilla sufut gorédde, thiañ modot gorédde, hána modot gorédde házaro asé, fottí tonzimoré modot gorédde asé. Eén óile tuáñra Bangladec boói táikkolla kiyólla háita, Arkanor faárot zaiyóre boói táikko goi. Zedin tuáñrattún mara foribó, tuáñrare uñrte lagibó, hédin maijjó muthé. Tuáñrattún fottí din fottí din larái gorí Mog mari féla no foribó. Zedin Arkanor mazé ek kufúañti ek thaimor mazé larái gorá foribó, hédin onorá gorí faribá. Toi yiánor mazé aññí bicí kúci óiyi, hoddúr sóiyi, hoddúr no sóiyi, hás gorí mor Ruáingga zati ókkol, mor murubbi ókkol, onorá Arkanor bútore héndilla, Mongdur thonor hátá hoi aññí Mongdur bútore onorá héndilla ekena guccí fúañijja bebera tákile, onorá sóiyi hóbor zasai gorí sai faribá, Arkanor bútore ki RSOr báiyain góille náki no. Aññí sóiyi gorí zagar nam hoói no faridde, héçe de asé yar age yó Mogor andare farát diyó rasta híba bái, ohónor mazé farát diyó rasta híba bái. Hétolla yar age farail de híin loi, ebarot farail de híin loi bec kom de hétolla. Báiyain iíne buzí faredde ebaror mazé sóiyi larái goríbolla giyé de malla héen gorí saádde. Acá gorí modde onorá hotá yiánoré yó buzí faijjó. Tóile mor báiyain, añár bídiyo bíre eddúror mazé fúra dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin zetará mor bídiyo bíre soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.